ভদ্রপরিবার মহোদয়গণ, আমরা ব্যাংকক সুবর্ণভূমি আন্তর্জাতিক বিমানবন্দরে এইমাত্র অবতরণ করেছি। বিমান পুরোপুরি থামা পর্যন্ত সবাইকে সিটে বসে থাকার অনুরোধ জানাচ্ছি। আপনারা যদি সিট পকেটে বা মাথার উপরে লকারে কোনো কিছু রেখে থাকেন, দয়া করে নামার সময় এগুলো দেখে এবং আপনাদের হাত থেকে তাদের সঙ্গে করে দিয়ে যাবেন। ট্রানজিট যাত্রী যারা এখান থেকে অন্যত্র যাবেন, দয়া করে টার্মিনাল বিল্ডিংয়ে ট্রান্সফার ডেস্কে যোগাযোগ করুন। আগামীতে আবারও বিমানের ভ্রমণে আমন্ত্রণ রইল। বিমান বাংলাদেশ এয়ারলাইন্স ক্যাপ্টেন ক্রিস্টিয়ান হোসেন ও তার ক্রুদের পক্ষ থেকে আপনাদের আন্তরিক শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। বিমানের ভ্রমণের জন্য আপনাদের অশেষ ধন্যবাদ। Ladies and gentlemen, we have arrived at Bangkok Suvarnabhumi International Airport. For your personal safety and comfort, please remain seated until the aircraft comes to a complete standstill and the engines have been shut down. Before leaving, please double check the seat pocket and overhead lockers for personal belongings. Passengers having interline connections may contact transport desk in the terminal building for their onward journey. We have enjoyed having you on board with us. On behalf of Biman Bangladesh Airlines, Captain Christian Hussain and his crew, I'd like to thank you for flying Biman. We look forward to flying you again. Thank you.